Finally, tabweraso ndi update ina makamaka yakuzana ndi Chimwendo banda mukotero mmenemo mmene zinalili zathamo bwanji mmenemo. Nkhanitu ndionena kuti jaji sanachitenso kufuna kupita patali ayi wangonena kuti Chimwendo banda inuyotu tikuwuzeni kunena kuti ino mupitirirabe kukhala m'manja mwa polisi. Inuyo munakalibe m'manja mwa polisi pakadali pano pa chigamulo chomwe ndikupereka mchimenecho kufikiranso ndi kuti wiki amawa kuli zotani kodi komanso kuti tifike pamene papa zinakhala motani. Chabwino nkhanitu ndionena kuti maloya a Chimwendo banda achivaso kadzipatike maloya kumbali abomaso atafika china press court mwayi ulipo anazapezeka zonena kuti iwo analilede kuti no nkhaniija iyambe kumvedwa pokamba tinakamba kale kuti Chimwendo banda akuti sanapezekeko chifukwa choti tunsana ndi zoti ululu unachuluka kwambiri kunsana kwawo motino anali pa bedi ku chipatala. Ndeno kumene kuja malinga ndi programu nkhani imenera imvedwe nthawi ya 11 koloko leloli koma kunapezeka zonena kuti jaji wa ku high court koti lalikulu kulilongwe uko Nzonde Mvula anapezeka zonena kuti watulukira mochedwa ndipo chifukwa cha kuchedwa kumeneko basi nkhaniija inakankhidwa kuti no iyamba kumvedwa 1 koloko. Nde 1 koloko itafika chomwe chinachitika nchonena kuti nkhanitu italowa mbwalo muja nde kutito kunalito ajivaso kadzipatike iya ife tabwera kuno tikufuna ajaji nkhani ya Chimwendo banda ngakhale simunapange date yonena kuti no izamvedwa liti tikufuna zonena kuti mwapatse belo. Mukudziwa ndi zonena kuti munthu yakudwala kufunikira belo chani mwayiona. Ndeno akumbali aboma kwafusa nanga ino aliyayi malingana ndi ndondomeko yake pempho ilili likuyenera nde kuti libwere kwa ifeso akuboma mwayioneti nde kuti ifeso tipereke maganizo athu kuti kodi no tikulivomera pempho limeneli kuti apatsidwe belo kapenayi. Nde ifeyo ajaji ifeyo mamuonena kuti no tipange address tilimbane ndi pempho limene ambali ya Chimwendo banda akubweretsa ifeyo tufunanso tipereke pempho kwa inuyo ajaji mwayiona. Pempho lathu ndilonena kuti ajaji olemekezeka muli apa ifeyo tikufuna mutipatse nthawi tipite tikalingalire bwinobwino za pempho limene awawa ambali ya Chimwendo banda awo atipatsa nde ife tizabwera ndikusayankha koma pano tufuna mutipatse kanthawi tikalingalire mwayione imeneyi delaying tactics imeneyoyo. Nde kupezeka zonena kuti tu ajivaso kadzipatike kunali kudzidzimuka chani mufunanso mukapanga imeneyo sikugwira ajaji munthu uyu mpatseni belo chifukwa chonena kuti ngakhala wakuboma akuyankhula chonchi munthu uyu ali m'manja mwawo ali ndi polisi ali m'manja mwa polisi tikunena panopo ndi zonena kuti pakanali pano inde ali mu chipatala china mdziko muno sindichitchula wakulandira thandizo komano sizoti akulandira thandizo ngati mfulu ya ali m'manja mwa polisi watikuteko kuchoka kumeneko nde kuti akhala kupita naye ku prison. Nde ife tikunena kuti mokupemphani mpatseni belo munthu uyu chifukwa zomwe zikuchitika nzonena kuti nkhani izitu zayamba kumpengetsa misala kaya zayamba kunzunguza kuteko zikunsokoneza ubongo wake nthawi imene akutani nde ayang'aneno za matenda ayang'anenso nde kuti ubongo wake so kumakhangatinso kumazajamaso nthawi ina akakalingalira zimene zima stress and depression akazahita kumeneko chako. Mokupemphani munthu uyu mupatseni belo atuluke. Nderu jaji Nzonde Mvula anangokhala ndikumangogwedezera mutu ndekuti kuzava mbali wamenya analysis ake ndithu kuzaphwanya bwinobwino ndi mmene zilili apapa chigamulo nchonena kuti ineyo ndikugwirizana ndi akumbali aboma ndikuwapatsa akumbali aboma nthawi kuti iwo akalingalire za pempho lanuli mwayiona imeneyo. Ine akumbali aboma pitani mukalingalire za pempho la awawawa loti Chimwendo banda apatsidwe belo koma leroli Chimwendo banda sitikumpatsa belo ya Chimwendo banda upitirirabe kukhala m'manja mwa polisi kaya iweyo anena kuti akakusunga kaya nku Maula kaya nkuti kumene adzika kusunga polisiko iwe kuyenera ukapezeke kumene koko. Chigamulo changa ndi chimene chocho. Nthawi yake ndiyotalika bwanji yomwe ndikuwapatsa kumbali ya boma ineyo ndikupatsani 1 week wiki ya mawa ikamakafika lachitatu nkhani idzalowanso mbwalo
tidzayipitilize makamaka pamenepa. Koma pakanali panopa inuyo akuboma pitani mukatenge nthawi yanu bwinobwino kukadya moto bwinobwino kukalingalira bwinobwino kotino mudzayankha zotani kodi pa nkhani yonena kuti Chimwendo apatsidwe belo. Inuyo nkhani ikuyimira pati pamene papa lero mafunsabe kuti nde chifukwa chani mwangolingalira zona kuti mupeke chigamulo kuti akumbali aboma apite akakhale ndi nthawi yolingalira Chimwendo akhala kusungidwabe ku Maula. Inuyo chifukwa chimene mukuperekerani chodani mamboti mwina munakampatsa belo. Akunena kuti belo ndiyambira patino kupereka papa chifukwa chonena kuti zomwe abweretsarawo akumbali ya Chimwendo banda zuperewera sanabweretsolo zimakalata zoonetsa kunena kuti nkhani iyi ndiyofunika tithamangitse timve mwachangu kuti pali zina zake zofunikira kwambiri zoti tiziwerengere tithamangitse nkhani iyi timve mwachangu sanabweretse zimenezo. Ndi paliberu nkhani yonena kuti belo yoyambira patino chifukwa nde kuti belo iperekedwe tikuyenera nde kuti timve nkhani nde kuti apa panenena kuti akabwera yonche tikambirane zono kuti nkhani ilowe m'bwalo mwachangu. Ikalowa m'bwalo mwachangu nde kuti pamenepo ndi pamene tizabwere ndi kuzapezeka kuti tuzapereka chigamulo kuti apatse belo kapena ayi. Komano kuti nkhani ilowe m'bwalo mwachangu tithamangitse chifukwa chani. Plani yathu yakunoku yakujeni ku High Court ku Lilongwe nde kuti mu December munomu sikugwira fo tunena kuti mulandu sunali wa sitinaupange plani kuti uzalowa mu December wangoruluka. So pano kuyenera upangidwe ma plani nde kuti akusogolo nde tithamangise mwachangu kuti tiyambe kumva mulandu umenewo pa zifukwa zotani. Mwina zikanakhala zifukwa zoti munthu yomwina mwakawadwalika mwa serious kwambiri mwina zirakakhala zifukwa zina akuyang'ana mwina ma serious reason nde munakabweretsa zikalata zosonyeza zimenezo so munabweretsa kalata ina iliyonse ndene olonkhani ngayiyambire bari kuti tikozeno madongosolo ilowe m'bwalo mwa serious. Iyayi inu akuboma pitani mukalingalire ndikugwirizana nanu mupite mukalingalire kunena kuti muzayankha zotani pa nkhani ya pempho limene awawa aku mbali ya Chimwendo banda akufuna opereka. Mwayiona nkhaniyo pepani ngati ikuvuta kumveka bwinobwino komano tikuyesesa kuti tifotokozebe malingana ndi madetail wakuti at least muzikhala ndi picture ya zomwe zikuchitika kumeneko. Muzikhala ndi picture ndithu kumayimveseso nkhani yayenda motero nde pakanali panopa ndi zonena kuti ajaji agamula kuti Chimwendo banda akhalabe m'manja mwa polisi. Ndeti kuziwa kale kuti polisiyo iwo asankha kuti koda akasungire nyumba yake itino iwo ra polisi lakunotirika asunga ku Maula a Chimwendo banda. Koma pakadali panopa ndi zora dakali mchipatala ndipo akunena kuti kumenekoko mutu kumadza jama depression, stress and anxiety kuzaomba pati pamenepopo nde kuti zikupanga affect treatment afaka kuthamangisa kuti mwina mwake atanale apanga apply mabelo. Jaji zondi mvula zomwe wachita ndi zimenezo kodi liwu lanu ndolorani kwa jaji ameneyo tikumuti zondi mvula makamaka mmene wayipangira hando nkhani imeneyi woyamba ku High Court koti lalikulu kwambiri osatiso kuja kumene kuli kumafika nkhani zawedewede kuja yayi koma uku kumafika nkhani zikulu mmene wayipangira hando nkhani imeneyi mu tsiku loyamba kumeneko. Kodi inuyo mungampatse mawu otani? Ayigeni mawu amene mu comment section komanso maganizo enso omwe muli nawo koma nde kuti kumayika molemezaso maganizo anzathu pamene pandewa mapero pa update yathu pa nkhani za Chimwendo banda unless pakabweraso zina tikupatsani koma kunali anthu ochuka kumeneko achina Jesse kabwira anapitako kunali nde kuti achina Keninso ndandena akuluakulu achipani cha Malawi Congress para anali kumeneko kuti mwina mwake akamvere mmene zathera komano achokako nde kuti matsaya atapanga resti m'manja mwawo inde tikutanthauza zonena kuti manja awo atagwira matsaya kumapita nawo m'manja kuti sizinayendetwa apa akuti